Merhabalar, Nokta Tatlara hoş geldiniz. Bugün sizlere cevizli kereviz salatası yapacağım. Malzemeler: 2 adet orta boy kereviz, 1 su bardağı ceviz, 200 gram süzme yoğurt, 3-4 dal kereviz yaprağı sapı, yarım demet dereotu, zeytinyağı, 1 limon suyu, kaya tuzu. Kereviz yapraklarını ince ince doğruyoruz. Kerevizi rendeliyoruz. Ceviz büyüklüğünde bir tereyağı, birazcık zeytinyağı. Çok fazla kızdırmıyoruz, yakmadan yapıyoruz yiyeceklerimizi. Hafif kerevizimizi bu yağın içerisinde çevireceğiz ve geri tabağımıza alacağız. Kerevizlerin üzerine kaya tuzunu ekliyoruz. Kerevizi hafif yağda çevirdik. Kızartmadık asla. Geri kabımıza dolduruyoruz. Dereotunu içine atıp karıştırıyoruz. Yoğurdu kabın içerisine koyuyoruz. Biraz pürüzsüz bir hale getireceğiz. İçerisine cevizimizi, limonu üzerine gezdiriyoruz. Yoğurdu, cevizli yoğurdu kerevizin üzerine karıştırıyoruz. Kalan dereotuyla da üzerini süslüyoruz. Cevizli kereviz salatamız hazır. Afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim.